بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Япыдощэж адэкӏэ ди дерсхэм тэфсир дерс зыфӏэтща. Дэ ди дерсхэм хабзэу зытедухуар абы теухуауэ аят къэскӏэ зэпкърыдмыхыу, атӏэ сурэм аят зыбжанэ къыхэтхыу дэ нобэ иджысту нэхъ зэхэтхмэ нэхъ и чэзууэ къэтлъытэ гуэр иджысту зэхахамэ нэхъыфӏт, иджыпсту нэхъ и чэзу щӏыпӏэ дей къыщысэбэпынщ жыпӏэу мис апхуэдэ аятхэр къыхэтхыурэ дытепсэлъыхьурэ. Сад сурэм уеджэмэ, къызэӏупхыу щытмэ, япэ дыдэ нэгум къыщӏэувэр Дауд алейхьиссэлам и хъыбарыра. Ауэ сытми и цӏэр жиӏэу щымыту хъыбар кӏыхь къокӏуэ Дауд алейхьиссэлам теухуаращи, абы ублэкӏыфым, ар кӏыхьу къыщыкӏуэкӏэ абы дей тӏэкӏу укъызэтеувыӏэу уегупсысын хуей икӏи тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏа ара. Дауд алейхьиссэламым иужькӏэ занщӏэу и щӏалэр къокӏуэри Сулейман, ари ауэ сытми и цӏэр къыхэщ къудейуэ мыхъуу зэпкъриха, Аллаху Тэхьэлам абдеж дэ щызэпкърихати, абдеи укъызэтеувыӏэу тепсэлъыхьыну апхуэдэу зыхуэфащэ щӏыпӏэу щыт. Икӏи дерс защӏэу зэхэлъщ а бегъымбаритӏым, а цӏыхушхуитӏым я хъыбар. Иджы Дауд алейхьиссэлам, абы иужькӏэ Сулейман алейхьиссэлам я хъыбар зэфӏэкӏа иужькӏэ аргуэру къокӏуэ зы хъыбар, бегъымбар хъыбар, цӏыхухэм хагъэлъэпӏыкӏа, нэхъ лъапӏэ дыдэу щыта. Хэм ящыщ зым и хъыбар. Арикӏэ аргуэру и цӏэр жиӏэу блэкӏкъым. И цӏэр жиӏэу зыблэкӏ щӏыпӏэхэр иӏэ Къурӏэным. Ауэ мыбдей блэкӏкъым, зэпкърыхауэ тӏэкӏу къыджеӏэ. Аращи, дэри тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэн хуей дыблэмыкӏыу. Зи гугъу ищӏри къакӏуэри хэт? Хэт еплъыжар? Сулейман иужькӏэ хэт къакӏуэр Сад сурэм? А? Зыгуэр фӏыгъыу щытатэмэ, мис еджа щӏалэ дэфтэр иӏыгъыу къэкӏуа итхыну. Фэ сыт фызыщыгугъыр? Акӏэ къакӏуэр Аюб алейхьиссэламра. Аюб алейхьиссэлам а бегъымбар лъапӏэм и цӏэ зэхэфхмэ, сыт фигу нэхъ къэкӏыр? Шыӏэныгъэм, сабырагъым, цӏыхум зиӏыгъыжыным, мис ар занщӏэу и нэгу къыщӏоувэ. Абы иужькӏэ сыт? Уз хьэлъэ, абы къинэмыщӏауэ цӏыхум гузэвэгъуэ гуэр, гузэвэгъуэшхуэ и щхьэ кърикӏуэныр, куэд фӏэкӏуэдыныр. Мис ахэм теухуауэ, мис ахэр занщӏэу и нэгу къыщӏоувэ. Икӏи тӏуми теухуауэ Аюб алейхьиссэламыр щапхъэ нэхъ дахэ дыдэр зыгъэлъэгъуахэм ящыщщ. Абы ипкъ иткӏэ мис а шыӏэныгъэмрэ мыкӏэ гузэвэгъуэмрэ теухуауэ щапхъэ къахьынумэ, занщӏэу ягу къэкӏыр хэт? Аюб жаӏэ. Аюб уигу къэкӏыу ауэ сытми икӏи ублэкӏынуракъым, атӏэ мис а шыӏэныгъэр цӏыхум щыхуримыкъум и дей гузэвэгъуэ е зыгуэр хэщӏа, хэщӏыныгъэ гуэр иӏэ хъуа иужькӏэ уигу къэгъэкӏыж занщӏэу Аюб. Абы къыщыщӏам хуэдэ, абы и щхьэм кърикӏуам хуэдэ Алыхьым дыщихъумэ дэтхэнэ зыри, ауэ абы нэса куэд щыӏэкъым. Ауэ итӏани зишыӏа, итӏани зиӏыгъа, итӏани икӏи хьэлыншэу зищӏа, итӏани Алыхьым бгъэдэкӏа, Алыхьым и дей нэмысын псалъэ жиӏа. Уеблэмэ, ауэдиз хьэлъэ телъу, Я Алыхь, мыр сщхьэщых жиӏа, атӏэ жыӏэкӏэ гуэркӏэ жиӏа, мо ӏэдэбагъ хэлъу, дахагъэ хэлъу зэрыжиӏар. Я Алыхь, гугъу хъуа си ӏуэхур, жиӏа. Хьэлъэ дыдэ хъуа си ӏуэхур. Уэ уи гущӏэгъури гущӏэгъушхуэ, уэ нэхъ гущӏэгъу зыхэлъи щыӏэкъым, жерикӏи. Ара, нэгъуэщӏ жиӏа, щхьэщыхи жиӏа, гущӏэгъу къысхуэщӏи жиӏа. Мис апхуэдэу Алыхьым бгъэдилъхьэри, Алыхьым абы иужькӏэ щхьэщиха. Мис абы-тӏэ абдей тӏэкӏу къызэтеувыӏауэ тепсэлъыхьын хуей. Тэфсир щӏэныгъэлӏхэм ятхыр сыт жыпӏэу щытмэ, къыхагъэщ Эйюб алейхьиссэлам Аллаху Тэхьэлам игъэунэхуауэ зэрыщытар, мис а гъэунэхуныгъэ жыхуиӏэм зэрыкӏуэцӏрыкӏар. Аллаху Тэхьэлам дэ егъэунэху псорикӏи, ауэ нэхъыбэ дыдэу хэт игъэунэхур? Бегъымбархэрэ нэхъ зи фӏэщу, нэхъ пэжу Алыхьым бгъэдэтхэр нэхъ егъэунэху. А и пэжагъыр зэхэкӏын папщӏэ, нэхъри гъунэгъу зыхуищӏын папщӏэ, хуэфащэрэ хуэмыфащэрэ зэхэкӏын папщӏэ, езы дыдэми ар къыгурыӏуэжын папщӏэ, и фӏэщу бгъэдэт Алыхьым хьэмэрэ и фӏэщу щымыт. Игъэунэхуа Аллаху Тэхьэлам и ӏэпкълъэпкъкӏэ, и мылъкукӏэ, и бынкӏэ щымкӏи игъэунэхуа, ара цӏыхур къэзыухъуреихьыр икӏи. Уеблэмэ, зэрыжаӏэмкӏи, и ӏэпкълъэпкъым мастэ хэпӏуну зыщӏыпӏэ къэнатэкъым, жаӏэ уз зыгуэр здынэмыса, здэмыуз, ауэдизу сымаджэти. Къэнар зы закъуэт е тӏут жыпӏэ хъуну. И гумрэ и бзэгумрэ. И гур къабзэу лажьэт, и бзэгумкӏэ зыхуейр жиӏэфт. Мы дунейм щыщу зыри къыхуэнатэкъым, жаӏэ. Зыри бгъэдэлъыжтэкъым, зыри къыхуеижтэкъым, зыри къыбгъэдыхьэжтэкъым, зыми къызэрипэсыжтэкъым. Зы закъуэ, зы цӏыху закъуэ къыбгъэдэнэжауэ арат, жаӏэ. Хэт фи гугъэр? Сыт щӏэ щхьэгъусэра? И анэр жыфӏэн си гугъати, е ипхъу жыфӏэн си гугъати. Ауэ фытехуа и цӏэр фщӏэтэкъым, ауэ и щхьэгъусэр фощӏэ. Хэт бегъымбар жытӏати, и цӏэр фщӏакъым, иджы и щхьэгъусэр жывоӏэ. Ауэ плъагъурэ и щхьэгъусэ къыбгъэдэна, кӏуэ и анэр щыӏэщ, псэуж хъунтэкъым. Ауэ а нэхъ гъунэгъухэм щыщу къыбгъэдэнэжар и щхьэгъусэра. И щхьэгъусэр бгъэдэкӏа, атӏэ къыхуэсакъыу, сымаджэ пэтрэ зрихьу, сыт хуейми къыхуищӏу, унэм зыгуэр дэлъмэ, щыӏэу щытмэ, абы теухуауэ ар ирихьэлӏэу щыта, иужькӏэ зыри щамыӏэжым, зыри щамыгъуэтыжым дэкӏрэ зыгуэр къилэжьурэ къихьурэ абыкӏэ зыхуей хуигъазэу щыта а бегъымбар лъапӏэр, алейхьиссэлам. Ауэ абы ипэкӏэ абы и гузэвэгъуэр къыбгурыӏуэн папщӏэ дэ гугъу ехьу къэхъуам, тӏэкӏу нэхъ гугъу хъуауэ щытмэ, ауэдэу къытехьэлъэну, ауэ сыт щыгъуи тыншыгъуэу йохур. Куэд бгъэдэлъу, куэд хузэфӏэкӏыу, куэд иӏэу. Ауэдэу щытам зэуэ псори щыфӏэкӏуэдым и дей. Ар ӏуэхушхуэ абы зиӏыгъыжын куэдкӏэ нэхъ гугъу. Икӏи мис ауэдэу зэрыхъуар Аюб алейхьиссэлам и ӏуэху. Мылъкушхуэ бгъэдэлъу, бын куэди иӏэу. Мис ауэдэу щыта, ауэ псорикӏи зэуэ Алыхьым ӏэщӏиха игъэунэхуну. Псори зэуэ ӏэщӏиха. Уеблэмэ, хъыбар исраилият жаӏэ ар япэм щыӏа тхылъхэм итурэ, ауэ итӏаникӏи сэ сщӏэрэ мыхъун, дэ ди диным темыхуэ гуэр хэмыту щытмэ, къапщтэ мэхъу. Къинэмыщӏауи, Къурӏэным хъыбар гуэр къыщыкӏуакӏэ, а къэкӏуар къыбгурыӏуэн папщӏэ ауэдэ гуэр къыумыгъэсэбэпмэ, нэгъэсауэ къыбгурымыӏуэу щытмэ, ар къагъэсэбэп щӏэныгъэлӏхэм. Мис а Ибн Атӏие жерикӏи а тэфсир щӏэныгъэлӏышхуэ абы жеӏэ, Сэ а исраилиятхэм щыщу къэзгъэсэбэпыр, жи, Къурӏэным къыщыкӏуа хъыбарыр нэгъуэщӏу къыбгурымыӏуэнумэ, къызощтэри къызогъэсэбэп, жи. Пщымэ нэгъуэщӏу пхузэпхкъым, къыбгурыӏуэ. Аращи, мис абы ипкъ иткӏэ зыгуэрхэм уеплъыжын хуей мэхъу. Ауэ ебгъэлей хъунум, ебгъэлейуэ щытмэ, Хъыбарыжьхэм ухыхьэнкӏэри хъуну, жыжьэу уӏуишынкӏэри хъуну, абыхэм щымыщ куэд халъхьа, щыщ куэд хаха. Иджы а хъыбар гъэщӏэгъуэну, хъыбар дахэу а и щхьэгъусэм теухуауэ къыхэщыжхэм ящыщ кӏэщӏу. Мис апхуэдэу унэм зыри дэмылъыжу, зыри ямыӏэжу щыхъум, дэкӏын хуей хъуа, зыгуэр къилэжьын, кърихьэлӏэн хуей хъуащ. Сытыт ищӏэтэр? Унагъуэ гуэрым кӏуэти, зыгуэр яхуипщэфӏт, яхуигъэхьэзырти, абыкӏэ зыгуэр къилэжьти, къыхуихьт Аюб алейхьиссэлам. Мис апхуэдэу кӏуауэ, жи, я унагъуэм я сабийм зыгуэр. Хуигъэхьэзырын хуейт абы а сабий шхын гуэр. Арати, сабийр сабийм и шхыныр хуигъэхьэзырри, ар игъэхьэзырыхукӏэ сабийр жеящ жаӏэ. Щыжеям мыр мыбы хуеижкъым, мыр ныджэбэ щылъми яшхыжынукъым, уэ къащтэ, жарикӏи къратащ а сабий шхыныр къратри къэкӏуэжа. Къыздэкӏуэжам Аюб алейхьэссэлам мы къихьар щилъагъум, Модэ къэпхьу щытаӏым уэ, мыр къыздипха дэнэ, жери щӏэупщӏа, нобэ хьэмэрэ нэхъ лейуэ къэпхьа, жери. Арати, жриӏа, мыращ ӏуэхур, жери. Икӏи щыжриӏэм, къэгубжьащ Аюб алейхьэссэлам. Нтӏэ, жиӏа, а сабийр зыгуэркӏэ къызэщыуэрэ, жиӏа. Къызэщыуэрэ а и шхыныр имыгъуэтыр гугъу ехьу щытмэ, ар гъымэ, унагъуэм бэлыхь трилъхьэмэ, гуэныхьэ, жиӏа, кӏуэи псынщӏэу хьыж, жери икӏи къыдихуащ щхьэгъусэр цӏыхубзыр. Жэщт, ара? Жэщт. Нтӏэ, дэкӏащ цӏыхубзыр кӏуэри, нэсщ я унэми, дэкӏуеипӏэм здынэсым, абдежым дей я мэлыр къепыджащ. Сытми ар къытехьэлъэри, цӏыхубзыр шхыдащ, сэ мыбы сыкъэзгъэкӏуар, жери, сыкъезыхужьар, мы жэщым сэ сыкъыдэзыхуар, жери. Ар къыжьэдэхуащ. Икӏи дэкӏуейщ, дэкӏуеипӏэм дэкӏуейщ абыжми, сабийр пэж дыдэу къэушауэ, гъыуэ, шхын нэгъуэщӏ унэм щӏэмылъу е щӏэлъми абы фӏэкӏа имышхыну, мис апхуэдэу зыгъуахъуэу зиукӏыжу ирихьэлӏащ. Арати, цӏыхубзым къищтэжа и псалъэр. Алыхьым къысхуигъэгъу, сэ жысӏар, жерикӏи, а и щхьэгъусэм теухуауэ. Арати, ари шхыныр иритри къэкӏуэжащ, жери. Мис ар гъэщӏэгъуэну къыхэщ хъыбархэм щыщщ, зори мы хъыбархэм гъащӏэм иупхыжу щӏыпӏэ дей къыщыбгъэсэбэпыну ара абы я купщӏэр. Езы Аюб алейхьэссэлам дэ занщӏэу дыхыхьа дэ хъыбарыр, ауэ къэдгъэзэжрэ езыр къызыхэкӏыжа, къызытехъукӏыжа сытхэм уеплъу щыту щытмэ, мис мыуэдурэ урохьэлӏэ псалъэм сирэ тхылъхэм Ибн Исхьакъ и псалъэу итщ Аюб езым удэкӏуэтейуэрэ зы, тӏу, щы, еплӏанэ и адэр, и адэшхуэр Исхьакъ. Исхьакъ и адэр хэт? Ибрэхьим алейхьэссэлам. Аращи, мис абы а бегъымбар унагъуэ, бегъымбар унагъуэм къытехъукӏыжауэ ара. Нэгъуэщӏ зыгуэрхэри жызыӏа щыӏэ. Мыдкӏэ мыбдей зэпкърыхауэ къыщокӏуэ Сад сурэм и хъыбарыр, ауэ нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей и цӏэр къыхэщ къудейуэ, уэхьи зэттахэм, уэхьикӏэ дызыхуэупсахэм ящыщ жиӏэу мис апхуэдэу къыхощ. Ибн Асакир жерикӏи абы етхыж Аль-Кэлби, мис абы къыбгъэдэкӏауэ. Тщӏэмэ, хъарзынэщ ар, бегъымбархэр зэкӏэлъыкӏуэу щытахэр, жерикӏи, кӏуэ зэмыщхьу жаӏэ ар, ауэ мис мыбдей абыхэм ящыщ зы. Япэ дыдэу Аллаху Тэхьэлам бегъымбару къигъэкӏуар дауикӏи Адэм иужькӏэ жыхуиӏэр, Идрисщ, Идрис, алейхьэссэлам. Идрис Къурӏэным ит? А? Итщ. Лъагэуи тӏэтащ, жерикӏ. Идрис иужькӏэ Нухь, Нухь иужькӏэ Ибрэхьим, Ибрэхьим иужькӏэ Исмаил, Исмаил иужькӏэ Исхьакъ, итӏанэ Якъуб, итӏанэ Юсуф, итӏанэ Лутӏ, итӏанэ Худ, Салихь жери а тӏур хегъэувэ мыбдежым дей, ауэ языныкъуэм хьэуэ ахэр нэхъапэӏуэкӏэ щыӏащ жызыӏэ щыӏэ. Итӏанэ Шуайб. Мис апхуэдэу зэкӏэлъыкӏуэу, итӏанэ Мусэ, итӏанэ Харун, итӏанэ Ильяс, итӏанэ Алиясэ, итӏанэ Гьурфи, жерикӏи ар зэхэтха, мис апхуэдэ къыхегъэщ, итӏанэ Юнус, итӏанэ Аюб. Аюб иужькӏэ езым и щӏалэ Зулкифл жаӏэ. А Зулкифлыр Аюб и щӏалэу жаӏэ. Аллаху а'лэм. Сытми, мис ар зэхэтхмэ, лейкъым а зэкӏэлъыкӏуэкӏэр. Сытми, мис апхуэдэ гузэвэгъуэ и щхьэм кърикӏуэщ а цӏыху лъапӏэми, ӏуэхур хьэлъэ дыдэ щыхъум, мис итӏанэ а зэрыжысӏам ещхьу Аллаху Тэхьэлам зыхуигъэза. Я Аллахь, сщхьэщыхи жиӏа, атӏэ. сэ гузэвэгъуэшхуэ къыслъэӏэса, сэ хьэлъэ, хьэлъэ ӏуэхуу си ӏуэхур хъуа, сэ бэлыхьыр стелъ хъуати, уэ гущӏэгъу зыщӏхэм я нэхъ унэхъ гущӏэгъущӏщ, жерикӏи мис ауэдэу Аллаху Тэхьэлам зыхуигъэза. Адрей аятым шейтӏаным гугъу срегъэхь жиӏэу мис ауэдэу къыхощ, шейтӏаным гугъу срегъэхь жиӏэу. Абы и щхьэусыгъуэр жаӏэ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм, шейтӏаным и гум къридзэт, жаӏэ Аюб алейхьиссэлам. Мис ауэдэ гьэзабыр къыщӏыптрилъхьар сыт, ар пхуэфащэт уэ, ауэдэ къэблэжьат уэ, жиӏэурэ зыгуэрхэр и гум къридзэт, уэсуэсэ къыхуищӏти, Алыхь, мыбы сытекӏуэдэну, мыбы сигъэунэхъуну, жиӏэрикӏи, мис итӏанэ Алыхьым елъэӏуащ арикӏи, ар щхьэусыгъуэхэм ящыщ зыщ. Ауэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэхэри жаӏэ, а бэлыхьыр телъу, ауэдиз гузэвэгъуэр телъу, Мис иджы зыхуэзгъэзамэ нэхъыфӏт, мис иджы си ӏуэхур зытетыр жысӏамэ нэхъыфӏт, щыжиӏар, жаӏэ Аюб алейхьиссэлам, нэмэзым теуфэну зыкъиӏэтыр, жи, къекъури, къызэфӏэувэфакъым, жи, зы махуэ гуэрым. Ауэдизкӏэ сымаджэт, ауэдизкӏэ хьэлъэти, мис абдей итӏанэ лъэӏуащ, Я Алыхь, хьэлъэ хъуа си ӏуэхур, жиӏэрикӏи, итӏанэ лъэӏуащ. Нэгъуэщӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, мыр жызори дэрс псорикӏи иригъаджэ, зыщригъасэ, и гъэсакӏуэхэр жиӏэхэр ятхт, Аюб жиӏэхэр ятхти, мо и ӏуэхур моуэдэу хьэлъэ щыхъум, сымаджэ хьэлъи щыхъум, и теплъэри ӏей дыдэ щыхъум, Мыбы мыр Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдэкӏауэ абы и ӏуэхур, мыр бегъымбару Аллахьым къигъэкӏуатэмэ, мыуэдиз лей къытехьэнтэкъым, мыуэдизуи пуд хъунтэкъым, жаӏэу зыгуэр абы нэсащ я гупсысэр. Арати, ятхахэри псори кӏэрагъэкӏыжащ. Щыкӏэрагъэкӏыжым, мис итӏанэ Аюб алейхьиссэлам итӏанэ зыхуигъэзащ Аллаху Тэхьэлам. Мыр ӏуэхур гугъу дыдэ хъуащ. Нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏэ щыӏэ, мис а цӏыхум уз гуэр къеуэлӏа иужькӏэ и ӏэпкълъэпкъыр ешх-тӏэ, хьэпӏацӏэ гуэр нэгъуэщӏ. Мис ар кӏуатэм, кӏуатэм, кӏуатэурэ и гум нэсащ. Зыр и гум нэса, адрейр и бзэгум къэсати, мис итӏанэ, мис иджы соунэхъупэ, жиӏэрикӏи Алыхьым зыхуигъэзащ. Абдей нэсмэ, ар гузэвэгъуэ дыдэт. Мыхэм теухуауэ псоми укъызэтеувыӏэурэ зыгуэрхэр жыпӏэфыну, ауэ нэхъ псынщӏэурэ дыблокӏ. Мис мыуэдэ жызыӏаи щыӏэ, Аюб алейхьиссэлам мис ауэдиз и щхьэ кърикӏуа. Уа, мыр Аллахь Тэхьэлам сэ мыуэдэу къыщӏызищӏар, зыщыр, мыуэдэ си щхьэм къыщӏригъакӏуэр, мыбыкӏэ мыбы дерс гуэр къысигъэхынура, мыбыкӏэ сигъэсэнура, хьэмэрэ гьэзаб къыстрилъхьэура, хьэмэрэ мыбыкӏэ сигъэкъэбзэнура, хьэмэрэ си псапэ нэхъыбэ ищӏынура, жиӏэурэ зыхуихьынур ищӏэтэкъым, жи. Мыр хьэзабура, фитнура, хьэмэрэ мыбыкӏэ сигъэкъабзэура, жиӏэурэ мис ауэдэу хэзэрыхьати, мис итӏанэ лъэӏуащ, мис итӏанэ лъэӏуа. А хъыбархэм къыхощыж а гузэвэгъуэр Аюб алейхьиссэлам и щхьэ къыщрикӏуам щыгъуэ, абдежым дей нэхъ гъунэгъуу и хьэблэм дэсми, жылэм дэсми, ауэдизкӏэ хьэлъэт мор. Арати, мыбдей дэс хъунукъым, мыр мыбдей дэсу щытмэ, зыгуэрхэри къицӏэлэну, зыгуэрхэми зэран хуэхъуну дэфш, жарикӏи драгъэшауэ жаӏэ. Драгъэша и щхьэгъусэр и гъусэу дэкӏа. Ауэ и щхьэгъусэр и гъусэу дэкӏа щхьэкӏэ зыгуэр хуэныкъуэу щытмэ, щхьэгъусэр къыхыхьэжт, аргуэру къакӏуэурэ зыгуэр къилэжьурэ хуихьти, Мыбы мо уз бзаджэр зиӏэр къыбгъэдэкӏыурэ дэ къытхохьэ, абы бгъэдэлъ гуэр мыбы дэ къытхуехь, ауэдэу хъунукъым, мыхэри зэкӏэрычын хуейщ жарикӏи, ауэдэм щынэсым щыгъуэ мис итӏанэ Алыхьым елъэӏуащ, зыхуигъэза Аюб алейхьиссэлам. Мис ахэр, псори ари сэ иджыту къыщӏэсхьыр. Гъащӏэм узрихьэлӏэну пщӏэкъым. Мис ахэр тӏэкӏу уигу къэкӏыжу щытмэ, хэкӏыпӏи ӏуэхум къыхубогъуэтыф. Мис модэ гъэщӏэгъуэн жызыӏа щыӏэ, Шамататул а'да жари я хьэрыпхэм. Абы къикӏыр уи бийхэр къыпщыдыхьэшхыныра. Цӏыхум и бийр дапщэщ къыщыщыдыхьэшхыр? Зы ӏей гуэр, мыхъумыщӏэ гуэр къыщыщыщӏам и дей, итӏанэ къыщыдыхьэшх. Ар дахэ, уи бийр мис ауэдэкӏэ къыпщыдыхьэшхыну. Мис ауэдэу къыщыдыхьэшхыу щыхъум щыгъуэ, итӏанэ Алыхьым зыхуигъэзащ. Я Алыхь, мыхэр къысщумыгъэдыхьэшх, жиӏэу. Мыхэр къысщумыгъэдыхьэшх. Икӏи ар абы лъабжьэ гуэр иӏэщ, мис ауэдэм теухуауэ. Я Алыхь, си бийхэр къысщумыгъэдыхьэшх, жиӏэм теухуауэ хэт фигу къэкӏыжыр Къурӏэным иту? Хэт ауэдэу жызыӏа? Аа. Мусэ алейхьэссэлам и къуэшым сыт и цӏэ? Харун. Харун кърилъэфэжьатэкъэ Мусэ алейхьэссэлам, мыхэр хьэ уеплъурэ, мыхэр ебгъэщӏащ жери икӏи. Мис абы щыгъуэ Хьэрун жиӏауэ щыта, Къысщумыгъэдыхьэшх мыхэр жери икӏи. Къысщумыгъэдыхьэшх. Дэ ди бегъымбарыр, алейхи сэлату уэсселам, лъаӏуэу щыта, Я Алыхь, абы сыщыхъумэ, жиӏэу, а си бийр къысщыдыхьэшхыным, я Алыхь, сыщыхъумэ, жиӏэу. Аращ абы лъабжьэ иӏэщ. Мис ауэдэу Алыхь Тэхьэлам бгъэдилъхьэщ, мис дахэу и ӏуэхур бгъэдилъхьэри, мис итӏанэ гущӏэгъу зыщӏхэм я нэхъ гущӏэгъущӏым и дуам жэуап кърита, къритри щхьэщиха, ауэ щхьэусыгъуэ гуэри илэжьыну унафэ къыхуищӏа. Атӏэ щхьэусыгъуэм епхауэ щытщ мы гъащӏэр. Зыгуэр илэжьмэ, адэкӏэ абы къыкӏэлъыкӏуэр къыкӏэлъыкӏуэжу. Сэбэб щыӏэ, сэбэбым мусэбэб жерикӏи, ар абы кърикӏуэжра. Аращи, хущхъуэ, сымаджэм хущхъуэ ефэн хуейӏэ хъужын щхьэкӏэ. Хьэмэрэ дугьэ сщӏаси езымкӏэ зэфӏэкӏынущ жыпӏэну. А дугьэм и гъусэу хущхъуэри нэгъуэщӏри зрихьэлӏэну. Мыбдежым деж къыхощ ар бегъымбар пэтрэ зыгуэр къыжреӏэ. Умар радиаллаху анхум и хъыбархэм къыхощыж махъшэ уз. Махъшэм уз гуэр къахохьэ-тӏэ. Ауэ узыр фи махъшэм къахыхьа иужькӏэ лӏо ефщӏэр жери еупщӏат зыгуэрхэм икӏи дугьэ дощӏри мэхъуж, жаӏащ. Дугьэ дощӏри мэхъуж. Дэ жиӏа а дугьэм и гъусэу жиӏа дяпэкӏэ, мис модэ хущхъуэ гуэр щыӏэщ, ари щыфхуэ жиӏа. Яни ахэр псори зэгъусэн хуей. А дугьэр Аллахьым и дей нэсын папщӏэ, уэр икӏи пхухэлъхьэр хыболъхьэр, итӏанэ а хущхъуэ епхьэлӏэр, я Аллахь хущхъуэ хуэщӏ жыпӏэурэ. Мыбдежым дей къыжриӏа сыт Аллаху Тэхьэлам Аюб алейхьэссэлам? Щӏым теуэ, жиӏа, щӏым теуэ. Лӏо щӏытригъэуэну, щӏым теуэмэ, псы, псынэ къыщӏэжыну. А псынэ къыщӏэжамкӏэ зигъэпскӏыну. А псынэ къыщӏэжамкӏэ ар ирифыну. Мис итӏанэ ар пщхьэщыкӏыну, жиӏэрикӏи. Икӏи мис апхуэдэу зэрыжиӏам ещхьу теуэрикӏи, къыщӏэжри, зымкӏэ зигъэпскӏа, етӏуанэр теуэрикӏи, адрей псынэмкӏэ абы ефэри, абы и кӏуэцӏыр игъэхъужа, мыдрейм и ӏэпкълъэпкъ плъагъур игъэхъужа, жаӏэ Алыхь ӏэмыркӏэ. Мис апхуэдэу щхьэщыкӏауэ щыта а узыр. Псы щӏыӏэ жиӏэу къыхощ абдежым дей. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм псы щӏыӏэ щыжиӏэкӏэ, абы и узыр мис а техьэгъуэ, плъыржьэр, зэщэ цӏыхур къызэщӏигъаплъэу, температурэ жыхуаӏэм, мис апхуэдэ гуэр иӏэу щытауэ къыщӏэкӏынщ Аюб алейхьэссэлам. Абырэ псы щӏыӏэмрэ щызэрипхакӏэ жаӏэ. Ар хьэдисхэми къыхощ, мис а хьумма жыхуаӏэр хьэрыпым, мис апхуэдэ ар жыхьэнэмэм къыхэкӏ. Пщтырыгъэщ жерикӏи къокӏуэ, е абы ещхь жиӏэу, псыкӏэ щӏыӏэ фщӏы жерикӏи, мис а температурэр. Ара, дохутыр щӏэс мыбдежым дей? А, псы щӏыӏэ зрихьэлӏэн хуей ауэдэм и дей? Хьэмэрэ нэхъри хуабэу щӏиуфэн хуей? Сыт жыфӏэнур? Иджы и быни, и мылъкуи псорикӏи Алыхьым ӏэщӏихат жытӏа. Адэкӏэ къызэрыкӏуэр и ӏыхьлыри зэщэрэ, и унагъуэри къеттыжат, абы хуэдизи, абы хуэди къеттыжат, дыхуэупсэжат, абыкӏэ гущӏэгъу хуэтщӏу, мыдкӏи абы дерс хэзыхынум хихын папщӏэ, жери къокӏуэ. Мис ар гъэщӏэгъуэн, къеттыжащ жыхуиӏэр, къритыжар, ӏэщӏиха дыдэр. къритыжауэра, хьэмэрэ нэгъуэщӏ абы и пӏэ къригъэувауэра? Зэмыщхьу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ауэ ӏэщӏиха дыдэр къритыжащ жыпӏэу щыту щытмэ, дунейм ехыжар къигъэпсэужа жыпӏэн хуей хъуну? Хъуну ауэдэу жытӏэ, дунейм ехыжар къытригъэхьэжыну ауэдэу щыт? Сыт фи гугъэр? Алыхьым хузэфӏэмыкӏынура къигъэпсэужыну? А? Фэ фыкъагъэтэджыжыну фи фӏэщ хъуа? Нтӏэ. Нтӏэ. Абы и пэ иту къигъэтэджыжыфынуа Алыхь Тэхьэлам? Мис а Кэхфым щӏэса нобэ а фызэмыджа сурэм хэт хъыбарым бгъуэнщӏагъым бгъуэнщӏагъым щӏэса къигъэпсэужащ жиӏэ. Нэгъуэщӏ хъыбари къыхощ, Аль-Бакъэрэм дей къыхощ, къигъэпсэуащ жиӏэу. Исэ алейхьиссэлам къигъэпсэууэ щыта Алыхь ӏэмыркӏэ жиӏэу къыхэщкъым. Аращи, дунягъэкӏэ иджыри ахърэтыр къэмыс щӏыкӏэ, мис ауэдэ къадигъэхъуу щыта бегъымбархэм Алыхь ӏэмыркӏэ ар муӏджизэ гуэру къабгъэдилъхьэу арат. Аращи, бегъымбархэм теухуауэ абы зыри гъэщӏэгъуэн хэлъкъым къапщыщу щытмэ. Ар иджытуи къигъэщӏыжыфыну, иужькӏи къигъэщӏыжыфыну. Ауэ нэхъ гъунэгъу къищӏын папщӏэ мыуэду жызыӏа щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Ахэр жи а и бын дунейм ехыжахэр Аллаху Тэхьэлам И ажалыр къэмыс ипэкӏэ игъэунэхун папщӏэ Аюб я псэр хихауэрат жаӏэ, зы чэзу гуэркӏэ, сэ сщӏэрэ зы пычыгъуэ гуэркӏэ. Мис абы ипкъ иткӏэ иджыри я ажалыр къэсыпатэкъыми, дунейм къытригъэхьэжахэщ, жызыӏэ щыӏэ, Аллаху а'лэм, абы и пэжыпӏэр. Ауэ ауэдэу зэпкърымыхыу нэгъуэщӏ кърита. Мохэр ӏихыжа, ауэ абы и пӏэ нэгъуэщӏи къыхуригъэуващ жыпӏэу щытмэ, ар икӏи ари гурыӏуэгъуэ. Рэхьмэтэн минна, жиӏэ Алыхь Тэхьэлам. Ар дэ ди гущӏэгъум къыхэкӏащ. Дэ ди дей къикӏа гущӏэгъущ, жи Аллаху Тэхьэлам. Ауэ сыт гущӏэгъу щӏыхуищӏар? Къилэжьат, абы хуэфащэт. Зыкъигъэлъэгъуат фӏыкӏэ, шыӏэныгъэ дахэ хэлъа, зихъуэжа, и гум зихъуэжа, и щытыкӏэм зихъуэжа, мис абы ипкъ иткӏэ Алыхьыр къыхуэупсэжа. Мыткӏи игъащӏэкӏэ цӏыхухэм ящымыгъупщэжыну абы и хъыбарыр Къурӏэным къыхина, псоми щапхъэ ар яхуэхъуну, зыгуэр и щхьэ кърикӏуэм, мис ар игу къэкӏыжу щытмэ, а и ӏуэхур нэхъ тынш щыхъуну. Иджы адэкӏэ зы гъэщӏэгъуэн гуэр къокӏуэ зы аят. Уи ӏэмкӏэ жи, уи ӏэмкӏэ дигъс къащти жи. Дигъсыр чыми сытми зыгуэр е удзми нэгъуэщӏми мо ӏэрамэу зы ӏэмыщӏэ ищӏу зэригъэубыду. Мис ауэдэу зэрыгъэубыди жи, абыкӏэ еуэ жи. Еуи уи тхьэрыӏуэм уемыпцӏыж, уи тхьэрыӏуэр гъэпэжыж жи. Мис ар гъэщӏэгъуэн сыт ар, сыту пӏэрэ зи гугъу ищӏыр жыфыну, ара? Иджы и щхьэгъусэ нетӏэ фӏы дыдэу жыфӏа иджы нэгъуэщӏ зыгуэр жыфӏэ. И щхьэгъусэм теухуауэ жаӏэ. Ауэ къыхэщ мыбдежым де, ауэ и щхьэгъусэм ирапх. Илъэс пщыкӏуийкӏэ сымэджауэ жаӏэ Аюб алейхьиссэлам. Абы и кӏуэцӏкӏэ-тӏэ зыгуэри ауэдизу ӏуэхутхьэбзэ къыхуимыщӏами нэгъуэщӏами, зыгуэр я зэхуаку къыдэхъуа хъун абы Аюб алейхьиссэлам фӏэмыфӏ гуэр Илэжьа хъун, мис абы къыхэкӏкӏэ тхьэ иӏуауэ жаӏэу сэ сыхъужмэ, пхуэзгъэгъунукъым жиӏэу, щэ удын уэзгъэхьыну жиӏэу мис ауэдэ гуэр. Ауэ ауэдэ хуэфащэтэкъым а цӏыхубзым ауэдизу гугъу къыдехьа, ауэдизу пэжу къыбгъэдэта. Мис абы ипкъ иткӏэ абы и гущӏэгъу къыхуищӏу, мис мыуэду щӏи уи тхьэрыӏуэр пщхьэщыкӏынущ, жери Алыхьым къыжриӏащ. Дауэдэ зэрищӏынур? Мис а щэ жыхуэпӏэр, щэ уеуэну жыхуипӏэр, псори зы щӏыи, ауэдиз чыр, ауэдиз башыр, псори зы щӏыи, щэ иригъэкъуи, абыкӏэ зэ лъэӏэси, пщхьэщыкӏыну уи тхьэрыӏуэр, жиӏэкӏэ. Мис ар хэкӏыпӏэу Алыхьым къритащ, жаӏэ Аюб алейхьиссэлам. Икӏи Аллаху Тэхьэлам хэкӏыпӏэ кърет жиӏэу итэ Къурӏэным, мис ар а хэкӏыпӏэхэм щыщщ. Мис а аятыр къащтэри-тӏэ, аятыр дэ ди диным занщӏэу щыщу щыткъым ар, атӏэ япэм къэхъуа гуэрщ, япэм щыӏа бегъымбарым и диным къыхэщази. Мис ар дэрикӏи къэдгъэсэбэпыну дыхуит, ауэдэ гуэр къэхъуа псалъэм и хьэтыркӏэ. Хэкӏыпӏэ гуэр ухуейщи, мис мыуэду тщӏын, псалъэм и хьэтыркӏэ тхьэ иӏуа, пщӏэ сеуэнущ жерикӏи. Иджы еуэмэ, уемыуэмэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏа. Мис ауэдэм и дей, мис ауэдэу зэрыбгъэубыду, зэ улъэӏэсмэ, пщхьэщыкӏрэ, хьэмэрэ пщхьэщымыкӏрэ. Ар щапхъэу къэпхь хъуну, хьэмэрэ мыхъуну. Мис ахэр теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр тӏэкӏу зопсалъэ, ауэ ар нэгъуэщӏ. Муджахид жерикӏи тэфсир щӏэныгъэлӏшхуэ, тэфсирыр къызыбгъэдэхыжхэм ящыщщ. Аллаху Тэхьэлэ жи къемэт махуэм мы цӏыхуищыр щапхъэу яхуищӏынущ жи цӏыху псомикӏи. Мис мыхьэр щыӏа, мыхьэм яхузэфӏэкӏа, фэ щхьэ фхузэфӏэмыкӏарэ? Фэ щхьэ Абыхэм хуэдэу фыщымытыфарэ жиӏэу. Япэу къихьынур Сулейман алейхьиссэламыр къихьынурэ, ар къызыхуихьыну хэт? Къулейхэрэ, бейхэрэ. Бейхэм я щапхъэу Сулейман къихьынущ жаӏэ. Мис, ауэдиз мылъку бгъэдэлъ пэтрэ, мылъкум зэблимышу дунейм тетыфа фэ щхьэ фытемытарэ къажриӏэнущ. Юсуф алейхьиссэлами щапхъэу къахуигъэлъэгъуэнущ. Хэт къызыхуигъэлъэгъуэну? Юсуф алейхьиссэлам къызыхуигъэлъэгъуэну, мис а гъэру щӏыпӏэ ихуа, зэщэ и щхьэ хуимытыжу зыгуэрым щӏыпӏэ къыщыщӏидза, мис ауэдэм и дей е тутнакъ ихуа, е нэгъуэщӏ. Мис ауэдэм и дей цӏыхум и диныр щымыгъупщэныр, и диным и фӏэщу бгъэдэтыныр, мис мыр щытыфа, уэ щхьэ ущымытыфарэ къыжриӏэнущ. Аюб алейхьиссэлам ещанэу къихьынущ. Ар хэт къызыхуихьынур? Гузэвэгъуэ и щхьэм кърикӏуа, мис мы кӏуэцӏрыкӏыфа, уэ сыт ущӏыкӏуэцӏрымыкӏыфа? Жиӏэу мис ауэдэу. А? Абы дынэсыну иджыпсту. Мыбдежым де Аюб алейхьиссэлам шыӏэныгъэшхуэ хэлъауэ къыхощ. И шыӏэныгъэшхуэм теухуауэ икӏи Алыхьыр къыхуэупсэжащ жери къыхощ. Ауэ тхьэусыхафэ гуэри къыбгъэдэкӏа хуэдэуи къыхощ. Ара? Сэ мыуэду къысщыщӏа си щхьэ бэлыхьым сыхэхуащ, жиӏэу ар тхьэусыхафэ. Нтӏэ, ара шыӏэныгъэ? Шыӏэныгъэ зыхэлъыр тхьэусыхэкъым. Сыт-тӏэ абы теухуауэ жыфӏэнур? А, уэра ар къезыгъэжьар, Мухьэрбий? А? Сэ ауэдиз къикӏын си гугъакъым абы жыпӏэрэ. Сыт жыфӏэну? Гурыӏуэгъуэ абдеж жыфӏэнур? Мы хэт зыхуэтхьэусыхар Аюб алейхьиссэлам? Тхьэусыхащ. Си ӏуэхур гугъу хъуа, хьэлъэ хъуащ, жери тхьэусыха. Ауэ хэт зыхуэтхьэусыхар? Аллахь Тэхьэлэра зыхуэтхьэусыхар. Аращи, Аллахь Тэхьэлэм ухуэтхьэусыхыу щытмэ, ар ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ, ар дугьэ щыщу ара. Мыдахэр сыт? Мыдахэр уэ пхуэдэ цӏыхум ухуэтхьэусыхэнра? Ауэ утхьэусыхыу дауэдэ? Уэ пхуэдэ цӏыхум Аллахьым щхьа ухуэтхьэусыхэнра? Дауэ ар? Уэ мыхьэр къысщыщӏа, мыхьэр си щхьэм кърикӏуа? Хэт къыпщызыгъэщӏар? Алыхь Тэхьэлэра къыпщызыгъэщӏар? Хэт узыщыгугъыр? Мис мобы Алыхьым укъригъэлыну жыбори ухуотхьэусыхэ. Ар хьэдэгъуэдахэ. Абы пщхьэщихыну зыгуэр Алыхь Тэхьэлэм къуищӏауэ щыту щытмэ. Ауэ ар ауэдэ игу къэкӏыу щытмэ, дауикӏ, ауэ хьэтэ цӏыхухэм уахуэтхьэусыхыу щытым икӏи уи ӏуэхур зытет къудейр жыпӏэу, ауэ Алыхь Тэхьэлэм псори бгъэдэплъхьэжу икӏи умытхьэусыхыу. Алыхьым дей нэмысын псалъи жумыӏэу, ауэ сытми ӏуэхур бгъэдэплъхьэу щытмэ, абы ауэдиз илъ. Псалъэм и хьэтыркӏэ къоупщӏа зыгуэр къакӏуэри, щӏэупщӏакӏуэ къэкӏуа усымаджэ жыпӏэну хуит-тӏэ? Е дохутырыр къоупщӏа, дэн дей узыр, дэн дей мыхъур жиӏэу къеупщӏамэ, сэ бжесӏэнукъым, сэ сытхьэусыхэ хъунукъым жыпӏэу щыс хъуну? Мис модэ зы хъыбар къаӏуэтэж. Бегъымбархэм ящыщ зы жаӏэ. Мис апхуэдэу уз гуэр къеуалӏэри, Алыхьым хуэтхьэусыхащ, жаӏэ. Хуэтхьэусыха иужькӏэ уэхью къыхуригъэхащ абы. Ауэдэ зыгуэр иджыри зэ уигу къэкӏыжмэ, зэтхьэусыхэным теухуауэ ауэдэ зыгуэр уи гум щызежу, щызекӏуэу къэхъуу щытмэ, ауэдэкӏэ Ар дэтлъагъуу щытмэ, уи цӏэр бегъымбархэм я цӏэм хэстхъыкӏыжыну, хэзудыжынущ, жиӏэу къыжриӏауэ. Зэхэфха ауэдэ хъыбар? А? Тэмэм зэрызэхэфмыхари. Абы лъабжьэ зыри иӏэкъым а хъыбарым, ауэ мис апхуэдэу жаӏэ. Ар фӏы я гугъэу, ар дахэ я гугъэу. Икӏи ахэр ауэдэ гуэр щыжыпӏэжым и дей занщӏэу абы лъабжьэ иӏэкъым, икӏи динми къекӏукъым, икӏи жыпӏэу занщӏэу къыхэбгъэщын хуей ауэдэхэр щыжыпӏэм и дей. Мыра зэрыжытӏауэ, япэм щыӏа хъыбарыжь гуэру щытура, абыхэм теухуауэ дэ ӏуэхум дызэрыбгъэдыхьэр фощӏэ. Мис а бегъымбар жыхуаӏэм, а тхьэусыха жыхуаӏэм, хэт зыхуэтхьэусыхар абдежым дей? Алыхь Тэхьэлам хуэтхьэусыхауэ ара? Атӏэ абы сыт мыхъуну хэлъыр? Ар дугьэм щыщу ара? Ар Алыхьым фӏэфӏщ, уеблэмэ цӏыхум зыгуэр Къыщегъэщӏ зыгуэрым, зыгуэр и щхьэм кърегъакӏуэ Алыхь Тэхьэлам игъэтхьэусыхэн папщӏэ. Ауэ хэт узыхуигъэтхьэусыхэн? Езым, езым зыхуэбгъэзэн папщӏэ. Уеблэмэ зыгуэр уи щхьэ кърикӏуа пэтрэ итӏанэ икӏи лӏыгъэм зебгъэхьу Алыхь Тэхьэлам уемылъэӏуу щытмэ, ар дахэкъым, ар шейтӏаныра къызыбгъэдэкӏыр, Алыхьым къыбгъэдэкӏ. Атӏэ Алыхь Тэхьэлам и дей ауэдэ гуэр, ауэдэ жьы Къыщӏепщэр абы дежкӏэ къикӏыу, тӏэкӏу укъигъэшыну, укъигъэшу, зыкъуигъэщӏэжыну ара? Хьэуэ, сэ жыпӏэу уиувыкӏыу щытмэ, уи бгъэр къыдэпшу. Лӏо къищӏэнур уикъутэнура адэкӏэ абы? Зы щӏалэжь гуэрым жиӏэт ар. Загъэлӏри жиӏэ зыгуэр, уз гуэр тӏэкӏу щызыхащӏам и дей сэ зыри къызищӏэфынукъым, жари жи, доувэри жи дэтхэщ, къриудыхукӏэ. Сэ мис апхуэдэ жьы гуэр къепщу зэрыщӏидзэу занщӏэу зыщӏызодзэ жи мыстым и лъабжьэм. Шхыӏэн лъабжьэм моуэдэу зызогъэукӏурийри щхьэщокӏ мыдрейр. Ауэдэ дыдэӏэ зэрыщытыр. Алыхь Тэхьэлам и дей зыгуэр къыщикӏым и дей уиувыкӏын хуейуэраӏым, сэ ар згъэвыну дауэдэу мыхъуами. Ауэдэу хуейкъым Алыхь Тэхьэлам. Зыхуейр укъигъэшу, зыкъуигъэщӏэжу, узэрыцӏыхуу теухуауэ узэгупсысыжу узригъэлъэӏунура? Ауэ абыи уэра хуейр, езыр хуей. Ущӏыхуейр ауэдэу ущымыту цӏыху ухъуну. Мыдрей, мис а быдэ, сэ сыбыдэ жызыӏэм, нэгъуэщӏыр икъутэнура е езыр къутэнура? А тхьэусыхэным теухуауэ Алыхь Тэхьэлам и тхьэусыхафэр бгъэдэплъхьэн жыхуиӏэр мис а Якъуб алейхьиссэлам и хъыбарым сэ си тхьэусыхафэр, сэ си ауэдиз гугъуехь нэщхъеягъэ къыстепсыхар зыбгъэдэслъхьэр Алыхь Тэхьэлэращ, жери икӏи Къурӏэным ит а. Мис ар аят, аят дахэ егъэлеяуэ. Умар радиаллаху анху абы къыщеджэм дей зэщыджэу гъыт жаӏэ мис а аятым къыщеджэм и дей. Мыкӏэ уи гум ауэдэ иджыри зэ къихьауэ, уи гум къэкӏауэ, ауэдэу бдэсщӏэмэ, уи цӏэр изудыжынущ жыхуиӏэ. Цӏыхум и гум къихьэнымрэ къимыхьэнымрэ хуиту щыт езыр? Къыпхуэгъэувыӏэну? Уи гум бжэ гуэр хэлъ? Ухуеймэ къыӏупхрэ дэбгъэхьу, зыхуэмейм, зыхуэмейм дей бгъэбыдэжу. Щыт ауэдэу фи гур? А? Щыттым, атӏэ къихьэну, икӏыжыну, къихьэну, икӏыжыну. Абы ухуиттым, ущыхуимыткӏэ абы теухуауэ жэуап пхьыжыну. Ауэ узыхуитыр сыт? А уи гум къихьар иумыгъэсыну ухуитщ. Ухуитӏэ, ауэ итӏысхьэрэ ису щытмэ, ар уэра езыгъэсыр, мис абы нэсу щытмэ, ар шынагъуэ. Ди бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, мис а и щхьэр дихыу Мэккэ дэсхэм зыри яхэзэгъэжынукъым жиӏэу ауэдэм щынэсам, Таиф кӏуауэ щыта, ауэ абдежым дежкӏи леишхуэ къыщытехьауэ щыта, уеблэмэ абы щыгъуэ лей къыстехьам хуэдэ Хуэдэ къыстехьауэ сэ сщӏэжкъым, жиӏэу щыта. Ари а зыгуэркӏэ тхьэусыхафэм щыщ жыфӏэнущ, ара? Ауэ мес бегъымбарым жиӏа, ауэ ар жиӏэжура къэхъуар. Мис абы щыгъуэ, мис абы щыгъуэ Алыхь Тэхьэлам зыхуигъазэри дугьэ ищӏахэм ящыщщ ар, Я Алыхь, мис си къарууншагъэр, ӏэмалыншагъэ теухуауэ гущӏэгъу къысхуэщӏ, жери. Я Алыхь, мис си къарууншагъэр, си ӏэмалыншагъэм теухуауэ гущӏэгъу къысхуэщӏ, жери. Зыри схузэфӏэкӏыжкъым мы диныр адэкӏэ згъэкӏуэтэнум теухуауэ, жери. Икӏи къыхузэӏуиха гъуэгур Аллаху Тэхьэлэ. Мыбдеж щыщӏэддзэм щыгъуэ зэрыжытӏауэ абыкӏэ духыжын. Цӏыхур Аллахь Тэхьэлэм щелъэӏум и дей е занщӏэу Я Аллахь къысхуэщӏэ жиӏэу зыхуигъэзэн, е Я Аллахь уэ уи гущӏэгъур инщ жиӏэу Абыкӏэ зыфӏигъэкӏын, е модэ гузэвэгъуэр сиӏэщ жиӏэу, абыкӏэ зыфӏигъэкӏын, е модэ гузэвэгъуэр сиӏэщи, уэ уи гущӏэгъур инщ жиӏэу, мис апхуэдэ жыӏэкӏэкӏэ жиӏэн. Мис апхуэдэурэ зэхедз. Нэхъ дахэр дэтхэнэра абыхэм? Занщӏэу я Алыхь къысхуэщӏэ, я Алыхь гущӏэгъу жиӏэнра, хьэмэрэ и щытыкӏэр жиӏэнра? И щытыкӏэр жиӏэмэ нэхъ дахэ мэхъу, ар а дуӏэхэм и ӏэдэбхэм щыщщ, ауэдэ лъэӏуэкӏэ куэдым иӏа бегъымбархэм. Е мес а нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэрэ. Уэ къысхуомыгъэгъумэ, уэ гущӏэгъу къысхуомыщӏмэ, сыунэхъуащ, жиӏэу. Схуэгъэгъу жиӏэм, гущӏэгъу къысхуэщӏ жиӏэм, атӏэ къысхуомыгъэгъумэ, гущӏэгъу къысхуомыщӏмэ, сыунэхъуащ. Ар Адэм алейхьэссэламми и хъыбарым къыхощ, Нухь алейхьэссэламми и хъыбарым къыхощ. Мусэ алейхьэссэлам мис а и щхьэр дихыу зыщӏыпӏэ дей къыщыщӏидзауэ щытат ар. Псыкъуий гуэр дей, абдежым дей сытыт жиӏар? Рэбби инни лима анзэлтэ илэйя мин хъейрин фэкъир, жиӏат. Я Алыхь, сэ уи дей къикӏыну хъейрым сыхуэныкъуэщ, жери. Сыхуэныкъуэ. Къызэт жиӏа? Къызэт жиӏа, атӏэ сыхуэныкъуэ. Сытхьэмыщкӏэ сэ абы теухуауэ, жерикӏ. Аращи, мис а цӏыхум и щытыкӏэр щыжиӏэм и дей, ар Алыхьым и дей нэхъ нэсу жаӏэ, занщӏэу щелъэӏум дей нэхъ. Уеблэмэ мыуэдэ хьэдис гъэщӏэгъуэн. Цӏыхур ауэдизкӏэ и жэщи и махуи Къурӏэным етащи, йоджэ куэдрэ, Къурӏэным ӏэщӏэлъщи. Нэгъуэщӏым къыдэхуэм, зикр ищӏынуми, дугьэ ищӏынуми. Иджы мис ауэдэ а Къурӏэным ета цӏыхум модрей къызэлъэӏумрэ зикр зыщӏэмрэ ястым нэхърэ уэ нэхъ уэстынущ, уэ нэхъыбэ пхуэсщӏэну, уэ нэхъыфӏ пхуэсщӏэнущ, жери. Плъагъурэ, ар елъэӏукъым, атӏэ а фӏым хъерым къыхэмыкӏыу хэтщи, абы и хьэтыркӏэ къыхуещӏэ, ар гъэщӏэгъуэн а. Арэфэм дей нэхъыфӏ дыдэу цӏыхум жиӏэну къыхэщыр сыт? Мис а Ла илахэ иллаллах, уахьдэху ла шэрикэ лэх, лэхул мулку уэ лэхул хьэмду, уэ хуа аля кулли шейин къадир. Абы нэхъыфӏ жиӏэнукъым, жери къыхощ. Абы дугьэ хэткъым, ауэ ар езыр къокӏ абы. Аллахь Тэхьэлам ар жыпӏэу щытмэ, абыкӏэ къыпхуищӏэну узыхуейр. Мис ар сытми а дугьэм ӏэдэбагъ хэлъыныр. Ауэ мы зыри бжесӏэжын тӏэкӏу. Лъакъуэкӏэ теуэ, жери къыхэща абдежым дей Аюб алейхьэссэлам къыжриӏауэ. Ыхьы. Иджы мис апхуэдэхэм и дей Къурӏэным дэ сытри къыхахыну яужь итщ зыгуэрхэр. Итри, имытри иту къыщӏрагъэдзыну хэтщ. Езыхэм ялэжь гуэрым щхьэусыгъуэ хуащӏыну, дэлил хуащӏыну хэтщ. Лъакъуэкӏэ щӏым теуэр хэт? Куэдрэ теуэхэр хэт? Э? Ана ауэдэ теуэхэр хэт? Цӏыхур куэдрэ теуэмэ лӏо абы къищӏэр? Къофэ, къэфэн. Къафэ теуэӏэ? Тоуэ, лъакъуэкӏэ тоуэ, и дамитӏри доуей. Цӏыху къафэм и дамитӏ, дамэщхьитӏым шейтӏан тес жаӏэ, дрихуейуэ. Ауэ мыбдеж дэ дызыхуейр лъакъуитӏра, лъакъуэкӏэ тоуэ. Иджы укъафэ хъуну, укъэфэныр диным щыщщ, уеблэмэ ар зикрым щыщщ, жызыӏэ щыӏэ. Дэнэ къыздипхар? Жыпӏэри, мис Къурӏэным итщ. Дэнэ дей? Мис Аюб алейхьэссэлам лъакъуэкӏэ теуэ жери къыжриӏаӏэ. Мис дэри лъакъуэкӏэ дытеуэращ ар. Мис ар хьэдэгъуэдахэ, Къурӏэным къимыкӏ къипхыныр, Аллахь Тэхьэлам къримыгъэкӏа абы уэ къибгъэкӏыныр, уэ узыхуеймкӏэ пшэныр. Ар хьэдэгъуэдахэ, ар зыми жиӏакъым зы щӏэныгъэлӏ икӏи ядэнкӏи ӏэмал иӏэкъым. Аюб алейхьэссэлам ищӏамрэ абы кърагъэкӏыну зыхуеймрэ зыри зыхуэӏуэхукъым, жыжьэрэ гъунэгъуу зыбгъэдыхьэ. Ар къапщтэу щытмэ, Ар къапщтэмэ, ауэдэу убгъэдыхьэ хъуну щытмэ, Мусэ алейхьиссэламыр башкӏэ сыт зэуауэ щытар? Тенджызым еуи зэгуэкӏынущ, жиӏа. Аращи, ар икӏи гуэплъхьэж хъуну абы. Башымкӏэ сыт зэреуэр? Бэрэбаным йоуэ. Аращи, укъызэрыфэнри абы теухуауэ укъэзыгъэфэнри и гъусэу псорикӏи Къурӏэным иту къыщӏокӏ. Ауэ ар хьэдэгъуэдахэ. Абдежым дэ дыкъызэтеувыӏэн. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар, фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил аламин.